Вітаю всіх, хто долучився до ефіру 24-го каналу. Триває наш інформаційний марафон в студії Олекса Кіпкало. Слава Україні! Сьогодні 6 липня 2024 року, на годиннику 17:20, і розпочинаємо з подій на фронті. Ворог завдав ударів із систем залпового вогню по Українську та Покровську на Донеччині. Наразі відомо, що про щонайменше одного загиблого і трьох поранених повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Цей злочин росіяни вчинили сьогодні опівдні. Українськ селидівської громади потрапив під вогонь смерчів. З Українська надійшло повідомлення про загиблого і двох поранених. Пошкоджено 4 двоповерхівки і приватний будинок. Ще одна людина, за попередньою інформацією, поранена у Покровську. У місті пошкоджена адмінбудівля. Російські війська продовжують тероризувати Нікопольський район Дніпропетровської області. В день у суботу, 6 липня, війська Російської Федерації завдали ударів з артилерії по Червоногригорівській громаді. Є жертва та руйнування, зазначив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у телеграмі. Внаслідок артобстрілу загинула 65-річна жінка. Пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. На Київщині переводять у робочий режим усі пункти незламності, повідомляє громадське радіо. Причиною тому стала складна ситуація із забезпеченням електрикою. Зараз відкриті 225 місць, де можна підзарядити гаджети, і готові до відкриття 397. Адреси усіх пунктів незламності та укриттів можна перевірити у чат-боті «Київщина безпечна». Вам запропонують обрати українську або англійську мову, потім район області і населений пункт, а далі ви отримаєте адресу найближчого або потрібного пункту незламності. Це можна зробити так, як ви бачили на екрані. Сьогодні в Україні практично весь день без відімкнення електрики. НЕК «Укренерго» не давало розпоряджень обмежувати постачання з 10 ранку до 4 вечора, повідомили на офіційному каналі ДТЕК. Серед причин назвали зменшення споживання у вихідний день і збільшення виробітку сонячних електростанцій. Раніше «Укренерго» повідомила, що можна обійтись без відімкнень з 10 до 15, а потім додатково подовжили подачу по всій країні ще на одну годину. Привиди з Головного управління розвідки Міноборони України нанесли удари по місцю дислокації ворожої техніки та вразили кілька російських комплексів спостереження і радіоелектронної розвідки та боротьби, зокрема «Муром-П» і «Реб-Стриж». Операцію виконали бійці підрозділу «ХОСТ» за допомогою FPV-дронів, повідомила ГУР у своєму телеграм-каналі. На відео можна бачити удари по ангару і вежах з обладнанням. Також за допомогою скидів була вражена електропідстанція, яка забезпечувала російських окупантів електрикою. З'явилося детальне відео наслідків атаки українських дронів по нафтобазі у Станиці Ленінградській Краснодарського краю. На кадрах, які з'явилися в мережі, видно, що вогнеборцям доведеться ще попрацювати, щоб ліквідувати наслідки. Але ж ми чудово розуміємо, що відновити потужності підприємства, яке постачало паливо російським військам, буде складно і досить довго. Нагадаю, що українські безпілотники вночі завдали удару по паливним запасам противника. На вибухи пролунали у станицях Ленінградській та Павловській у Краснодарському краї. В обох випадках спалахнули масштабні пожежі. Президент Зеленський назвав, скільки українців вдалося повернути на цей час з російського полону. 3310 людей з початку повномасштабного вторгнення. І він виклав кадри, що облетіли Україну та весь світ. 53 обміни, 3310 наших людей, які вже вдома. Люди, які вірили, що повернуться і повернулися. Рідні, які чекали, чекали їх вдома і дочекалися. Україна, яка повертає своїх і поверне кожного, кожну, військових та цивільних, дорослих та дітей. Дякую всім, хто нас у цьому підтримує. Кожен лідер і кожна країна, які допомагають звільняти українців з російської неволі, допомагають і відновленню світових правил.
ніхто не має права посягати на життя іншого народу. Відновивши справедливість для України та українців, світ зможе гарантувати її і для всіх інших. Слава Україні! Нагадаю, країна-агресор Російська Федерація тримає в полоні щонайменше 14 тисяч українців, військових і цивільних. Про це тиждень тому уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець повідомив агентству «Інтерфакс». І найскладніше – повертати саме цивільних, оскільки йдеться саме про повернення, а не обміни. Можемо почути. Міняти ми їх не можемо. Якихось додаткових впливів на Росію – в нас напряму немає. У нас немає навіть юридичної бази, на підставі якої нам можна проводити цей процес. Україна також докладає усіх зусиль для повернення майже 20 тисяч дітей, десятків тисяч людей, які вважаються зниклими безвісти. Партизанський рух теж повідомляє про збільшення кількості оборонних позицій вздовж узбережжя Криму. Поки окупаційна влада переконує населення в тому, що загрози десантної операції ЗСУ немає, кількість оборонних точок вздовж берегової лінії зростає щодня, пишуть партизани. У Євпаторії та Ялті окупаційна влада залучає цивільних підрядників до обладнання вогневих оборонних позицій. Проте учасники руху стверджують, що це має карикатурний вигляд. Також партизани підслухали, що серед російських військовослужбовців ходять чутки про те, що українські сили формують ударний кулак для осіннього прориву у бік Криму та перерізання сухопутного коридору на Херсонському напрямку. От, на мою думку, хай плани українських захисників лишаються тайною, а російські окупанти і так знають, що їм треба зробити. Звісно, забиратися з усіх українських територій і так зберегти собі життя. У Львові працівники Служби безпеки України затримали колишнього прокурора, який перебував у розшуку за підробку документів, та його тещу адвоката, яку підозрюють в організації схеми ухиляння від призову. А йдеться про колишнього прокурора Ростислава Ільницького, який торік став відомий на всю країну, відгулявши пишне весілля з екс-працівницею ДБР Роксоланою Москвою, повідомляє ОНН, пославшись на власні джерела. В результаті комплексних заходів на Львівщині затримано організаторку оборудки, місцеву адвокатку. Під час обшуків у її будинку затримано також і зятя, колишнього прокурора, який майже рік перебував у розшуку, а знайшовся на горищі у Тещі. СБУ повідомляє, що адвокатка діяла у складі злочинної групи, до якої залучила посадовців медичних закладів та МСЕК регіону, а також службовців ТЦК Львівщини. В результаті в реєстрах з'являлися фіктивні дані про інвалідність осіб. Вартість послуг зловмисників становила до 12 тисяч доларів США з людини, а загалом вони встигли заробити майже півмільйона доларів. Схема діяла на території Львівської та Івано-Франківської областей. За отриманими документами потенційні призовники отримували можливість виїхати за кордон. Колишній прокурор Ростислав Ільницький та колишня працівниця ДБР Роксолана Москва відгуляли пишне дводенне весілля у Львові, на яке було запрошено понад 800 гостей. І, зокрема, весільний торт тоді, за оцінками кондитерів, коштував близько 100 тисяч гривень. Тепер до подій за кордоном. Новий прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запевнив президента США Джо Байдена у незмінній підтримці України з боку Великої Британії. Це прозвучало під час їхньої телефонної розмови. Зміст розмови виклали на сайті британського уряду. Там сказано, що обговорюючи геополітичні виклики, лідери підтвердили свою непохитну відданість Україні, а прем'єр-міністр підкреслив непохитну підтримку Великою Британією України. Прем'єр сказав, що він сподівається на спільну роботу по всьому спектру відносин, включно з партнерством AUKUS. Це тристоронній оборонний пакт, утворений Австралією, Великою Британією і Сполученими Штатами, і забезпечення вільного та відкритого індотихоокеанського регіону.
Лідер британської либерійської партії сер Кір Стармер офіційно став прем'єр-міністром Великої Британії після аудієнції з королем Чарльзом III у Букінгемському палаці у п'ятницю 5 липня. Після цього у Великій Британії оголосили склад нового уряду. Міністром оборони Британії призначили Джона Гіллі. Міністром закордонних справ став Девід Ламмі. Тим часом японський уряд заявив у п'ятницю, що Китай встановив буй у відкритому морі над південним континентальним шельфом Японії в Тихому океані, що може ще більше погіршити двосторонні відносини, повідомляє Kyodo News. Головний секретар Кабінету міністрів Ясімаса Хаясі заявив, що на прес-конференції, що китайський човен встановив обладнання у водах біля острова Сікоку на заході Японії та на північ від найпівденнішого острова Окіноторі, без пояснення його призначення та інших деталей. Уряд закликав Китай не підривати морські інтереси Японії, на що Пекін відповів, що він встановив буй для спостереження за цунамі та не має наміру порушувати суверенітет Токіо над континентальним шельфом, заявив вищий речник уряду. У липні минулого року Китай встановлював вже один буй у виключній економічній зоні Японії поблизу контрольованих Токіо незаселених островів Сенкаку у Східно-Китайському морі, на яку претендує Пекін, що спонукав Японію висловити протест і вимагати його негайного видалення. Поки що сторонам вдається уникати силового конфлікту. Ну і, власне, про ось оці міжнародні протистояння і про військові дії, а також озброєння, ми поговоримо з нашим шановним військовим оглядачем з Ізраїлю Давидом Шарпом. Дочекайтеся, за лічені секунди він з'явиться в ефірі. Давиде, мої вітання. Дякую, що знайшли час. Радий вас бачити. Добрий вечір, взаємно. Ну і одразу до подій між Україною та Росією, до нашої війни, яку ми ведемо за звільнення України. Як ви оцінюєте вплив українських безпілотників на нафтопереробну і транспортну галузь Російської Федерації? Я считаю, что, во-первых, налицо практический эффект абсолютно, и мы периодически, в том числе, изучаем эти статистические данные из открытых источников о том, что производство и экспорт российских продуктов нефтепереработки падает. То есть налицо прямой материальный ущерб, причем в такой важной для российского бюджета области. Более того, есть ущерб и медийный, и психологический, потому что когда горят нефтебазы, когда наносятся эти удары по весьма уязвимым местам, все это не остается вне внимания, скажем так, в том числе российского населения, в том числе тех, кто проживает поблизости. Соответственно, кто-то, кто на это способен, задается вопросами, а как же такое может произойти, и вопросы прямо или опосредованно адресуются власти. В общем, можно говорить, что речь идет об очень значимом направлении, но здесь есть пару «но». Для того, чтобы это играло в самом деле огромную роль во всем, что касается российских доходов, я имею в виду, или их недополучения, и тем более играло роль во всем, что касается событий на поле боя, такого рода удары должны носить очень системный характер, продолжительный, и быть очень эффективными на протяжении долгого времени. То есть отдельные эпизоды, которые мы наблюдаем, иногда даже мы видим некую системность, безусловно, приводят к материальному ущербу и моральному, и медийному, как я уже говорил. Но если вот рассмотреть это на уровне макро, то здесь нужна большая системность и большие результаты, чтобы это оказывало уже очень серьезное влияние. Тем не менее, для России это чувствительно, как я уже говорил, и в плане бюджетно-экономическом, и в плане медийном. Россия даже некоторые свои удары по украинской инфраструктуре обуславливала это тем, что это якобы ответ на действия украинцев. Это показывает, что удары незамеченными не проходят. В целом же ситуация такова, системность определенная налицо, но большие результаты достигаются большим количеством последовательных ударов. И в скобках мы, конечно, имеем позицию Соединенных Штатов, которая на этот счет была негативной. И иногда создается впечатление, что украинцы ее не принимают, когда мы видим последовательные удары. Но с другой стороны, мы не видим, чтобы этих ударов было очень много.
И я допускаю, что в какой-то мере позицию американцев все же учитывают. Но это лишь мое предположение. Давиде, ну ми ж з вами розуміємо, це не секрет, що насправді оті санкції, які мали б потужно впливати на російську нафтову галузь, по суті не працюють, тому що відбувається тіньова торгівля нафтою, нафтопродуктами з території Росії настільки потужна і об'ємна, що дозволяє Росії певною мірою підтримувати війну, оскільки це основна стаття їхніх доходів. То таким чином, я думаю, що і оці заяви про невдоволення українськими ударами по російських НПЗ звучать досить таки обережно. Вони не носять якогось імперативного характеру і наративу. Тут питання таке, чи нам пробувати вирішити натиснути дипломатами на західний бізнес через уряди країн, чи все ж таки продовжувати ось ці удари по НПЗ, або, можливо, скомбінувати ці процеси? Во-первых, одно не совсем связано с другим. Теоретически можно именно то, что вы отметили, комбинировать. Значит, тут вопрос касательно ударов, естественно, рассматривается во всех аспектах. Способность достигать результата с военной точки зрения. Да? В тот момент, когда длинная рука, а это широкий перечень эффективных боеприпасов, соответствует поставленным задачам, есть возможность добиваться вот того самого системного результата. На мой взгляд, судя по тому, что мы видим, украинцы еще не там. Украинцы прогрессируют, вооруженные силы Украины, удары становятся эффективнее, если мы в ретроспективе смотрим, оглядываемся назад. Однако такое воздействие, которое существенно уже сейчас повлияло бы на всю эту отрасль, мы его еще не видим. Либо украинцы придерживают свои возможности. Возможности есть, но они придерживаются. Касательно воздействия на бизнес, тут дело такое. На мой взгляд, в первую главную очередь нужно воздействовать на сами правительства западных стран, ведущих западных государств. А вот они уже при желании разберутся с бизнесом. Скорее наоборот, не получится. А вот с правительствами западных стран есть проблема. Они испытывают они действуют исходя из такого диссонанса, я бы это назвал. С одной стороны, вроде бы нужно помогать Украине и ослаблять Россию, а с другой стороны, никто не хочет ударить по собственным интересам, как они это видят. А собственный интерес любого политика западного, и не только западного, это переизбраться. И если экономическое положение в его стране ухудшается, и цены на бензин, в частности, вырастают, это бьет по его шансам переизбраться и вообще бьет по его популярности. И вот этот вот диссонанс, хотелось бы помочь Украине и придавить Россию, ну а как же, ведь если цены на нефть вырастут, если мы наложим серьезные санкции на Россию, цены на нефть ведь вырастут, и тогда нам самим, как политикам и вообще, в принципе, экономикам наших стран придется похуже. Вот этот вот диссонанс, к сожалению, бьет по самим санкциям, по их эффективности. На самом деле они довольно эффективны, эти санкции. Скажем так, без них было бы хуже. И то, что Россия использует теневой флот, заставляет ее тратиться лишние средства тратить на собственную транспортировку нефти и продажу нефтепродуктов. Есть другие сложности. То есть, скажем так, без санкций было бы хуже. Но для того, чтобы санкции были по-настоящему эффективными, я их называю удушающими, естественно, страны Запада должны были пожертвовать бы кое-чем, в том числе и пойти на политические риски внутри своих стран. Однако, как я уже говорил, политические интересы собственные, они всегда ближе к телу, превыше всего. И, в общем-то, результат налицо. Давиде, а якщо можна коротко, на вашу думку, скільки мали би тривати такі жорсткі санкції, щоб Росія задихнулася? От ідеальна модель, всі сказали, все, не торгуємо, всіх посередників притисли. І от скільки часу, щоб Росія зупинилася? Но тут нужно считать, и, во-первых, конечно же, с такого рода санкции, насколько они удушающие, смертельные, это нужно серьезный подход, разработка и так далее, и так далее. Я бы сказал так, что сами по-настоящему серьезные санкции, когда они работают и резко обрубают доходы, естественно, несложно посчитать. Вот Россия получала-то там столько-то миллиардов долларов в год, сумма резко уменьшилась. Глядим дальше, и вот этот расчет. Этот расчет простой, но для начала эти санкции нужно принять, во-первых.
а не выдавать желаемое за действительное. И далее, чтобы понять, как они именно работают. Теперь, что же касается еще одного фактора очень важного. Даже не обязательно ждать, пока они полностью обнулят российские доходы. Важно демонстрировать некую неумолимость и непреклонность. Если бы санкции принялись, и России стало бы понятно, что отказываться от них не собираются и что будут только ужесточаться санкционный режим, возможно, у России бы совсем иные решения бы принимали по ряду разных вопросов. Когда понимают, что нечто последует неумолимо и нет никаких вариантов этого избежать, уже само по себе этого осознания такого исхода имеет огромное значение, и даже не всегда нужно доходить, собственно, до самих санкций, до самих ударов. Это тоже важный, интересный момент. Но, к сожалению, мы пока с вами рассуждаем именно вот так вот умозрительно. Санкции хоть и имеют значение, но удушающими по-настоящему их не назовешь. И, соответственно, Россия к ним потихоньку или не потихоньку, но приспосабливается. Та, Давиде, я насправді чому так поставив питання, говорячи про ідеальну модель? Тому що, насправді, якщо прикинути ось оцей вплив війни на західні економіки, оскільки вони зав'язані з Росією, то, можливо, треба було перетерпіти отаке різке відімкнення Росії з цього процесу вимкнення. І за якихось, півроку перетерпіти, зламати оцей наступ, напад Росії, посунути цей режим, а далі економіка відновлюється. А так, від війни, за великим рахунком, оця галузь буде страждати дуже довго. І оці обхідні маневри. Ну, ми розуміємо, що під час війни йдуть і інші заробітки, і, можливо, на це теж є розрахунок, всюди своя економія і економіка. То, можливо, я припускаю, так можна було б вчинити. Ну, але це, звісно, роздуми. Вы правильно предполагаете, проблема только в том самом, что у политиков, как правило, это свойство демократии, вообще многих политиков, политики не всегда смотрят вперед, не всегда учитывают стратегическую ситуацию и в долгосрочную перспективу. Политикам важна краткосрочная и среднесрочная, чтобы избраться и чтобы хоть как-то реализовывать свою политическую адженду. Так вот, решиться немедленно. Я сейчас даже не говорю о классической боязни конфронтации с Россией в случае каких-то особо резких шагов, которая является частью стратегии западных стран. Я сейчас говорю о том, что вот то, что вы говорите, перетерпеть, понести некие серьезные убытки год, полтора, два, дабы потом ситуация изменилась, это выглядит правильно со стратегической точки зрения. Но вот с точки зрения краткосрочной политической перспективы и среднесрочной, это не то, что по плечу многим политикам, как на нынешнего поколения, но на самом деле не только нынешнего поколения, рисковать и смотреть слишком далеко вперед способны немногие. И Запад, это очень важно понимать, это касается и помощи Украине в целом, и конкретно политики в отношении санкций. Все-таки, несмотря на все понимание проблемы и то, что нужно Украине помогать, Запад не считает эту войну своей или почти своей. То есть и подразумевается, что это не они не воспринимают себя как ведущими войну. И вот в это упирается очень многое. Когда ты буквально в смысле исходишь из того, что ты воюешь или ты почти воюешь, тогда готовность идти на жертвы разного рода экономические и другие, она гораздо больше. В остальных случаях это рассматривается несколько, хоть и интерес, но более второстепенный, и отсюда результат. Давиде, схоже, я з вами погоджуся, тому що ми навіть бачимо по нинішніх виборах, хто перемагає в Європі. Ми бачимо такий собі парад популістів, парад лівих сил, людей, які говорять про нинішню вигоду. Ну що ж, в нас немає іншого виходу, ми живемо в цій ситуації. Давайте тоді перейдемо до обговорення оперативно-тактичного рівня. Наші кримські партизани фіксують якісь укріплення на березі Чорного моря. Проте вони мають вигляд сумнівної ефективності. Я навіть зараз попрошу наших режисерів, можливо, вони зможуть показати кадри, які виставили наші партизани АТЕШ.
на своїй сторінці. От на вашу думку, взагалі, чи вірять росіяни, що українські війська справді підуть на штурм з моря, і чи доцільно це робити? Ось зараз, якщо ви бачите, це показується оці укріплення на березі Чорного моря біля стратегічних міст, які намагаються укріпити росіяни. Ми бачимо оці мішки, якісь незрозумілі там, ну, даруйте, надолби, або як це інакше назвати. Як ви вважаєте, до чого готуються, чи це якась показуха, якась там ілюзія з боку Російської Федерації? Когда мы рассматриваем строительство укреплений, инженерных заграждений, нужно рассматривать их в целом, что там вообще есть, на каком конкретном участке. Если просто поэтому вот там, где мы видели эти мешки на одной из набережных или на одной из пляжей, это все-таки еще не дает полного представления, что есть вокруг. Но сами по себе конкретно вот такого рода укрепления из мешков – это мелочь, это что-то наподобие поста наблюдательного для часового, который наблюдает за морем. Назвать это серьезным укреплением никак нельзя, и даже элементом серьезного укрепления. То есть, возможно, укрепление где-то и присутствует. Кстати, в прошлом году, в преддверии летнего наступления украинского, когда видно было, что россияне всерьез опасаются его последствий, они, что называется, даже всерьез перегибали со строительством укреплений, в том числе и сомнительной ценности, в том числе и в местах, куда у украинцев было мало шансов дойти априори. Тем не менее, они это делали, потратились. Там, конечно, имел место очевидный распил средств. Тем не менее, показательно они готовились к украинскому наступлению. Сегодня я не думаю, что они специально готовятся к украинскому наступлению. Оно не стоит на повестке дня. Такого рода укрепления напоминают посты, которые могут, ну, наблюдатели на которых могут следить за происходящим на море во всем, что касается разведывательных опасностей, разведывательных рейдов и специальных операций. К этой угрозе, безусловно, они должны быть готовы с их точки зрения, потому что украинцы не прекращают такого рода действий. И более того, такого рода действия, что почти что анонсируются. Я имею в виду не только удары с воздуха, боеприпасами разного рода, типа беспилотниками, ракетами и так далее, безэкипажными катерами, но и, собственно, рейды на территорию Крыма. Эта возможность учитывается. И вот что мы видели, это из такого порядка укреплений. Пока же еще я не думаю, что они всерьез испытывают опасения перед тем, что украинцы могут атаковать крупными силами Крым. До этого далеко. Крыму, создание угрозы Крыму и с точки зрения России угроза его потери – это приближение украинских войск непосредственно к полуострову и к побережью Азовского моря. То, что в той или иной степени планировалось в 2023 году, однако на данный момент такого плана, что делать, надо правде в глаза смотреть, довольно далеки. Пока же они, как я понимаю, занимаются элементами показухи, подготовки к вылазкам, ну и такого рода демонстрации активности, я знаю, местных властей, которые должны показывать, что они что-то делают и не забывают об обороне. А взагалі, за нинішньої тенденції ведення війська, десантування з моря, якщо це не острів, якщо є зв'язок з суходолом, взагалі, це ефективна тактика або стратегія ведення дій? Чи все ж таки зараз участь морських сил трошки послаблена, от, наприклад, через дію тих же безпілотних надводних дронів? А это зависит, кто с кем воюет и у кого какие возможности. Если мы, например, говорим о вооруженных силах Соединенных Штатов, то у них очень серьезные возможности десантироваться с моря, и для этого существует отдельный, в буквальном смысле, вид войск, корпус морской пехоты, который действует в согласовании с другими силами. И Соединенные Штаты способны десантироваться с моря на территорию очень сильного противника, несмотря на разного рода уровни противодействия. С другой же стороны, когда воюют примерно равные противники, или когда у кого-то нет возможности, у страны, которая рассуждает о высадке с моря, нет возможности создать серьезнейшее и полное преимущество в море в районе высадки, в воздухе над районом высадки и обеспечивать плацдарм постоянно подкреплениями и снабжением, то высадка становится абсолютно нецелесообразной, очень рискованной и, если не сказать хуже, вообще нецелесообразной. Поэтому, когда воюют равные противники, когда у оппонента есть серьезные
средства противодействия, о высадке речи не идет или почти не идет. Я имею в виду о масштабной высадке, да, не каких-то рейдах или силах специальных операций. И яркий тому пример – начало войны, большой войны. Россия, казалось бы, наступает, имеет целый ряд преимуществ, но даже они, несмотря на все вот эти, вот, казалось бы, плюсы, не решились на высадку с моря в районе Одессы, например, потому что понимали, что условий для этого нет. Хотя у них очень чесались руки, и на каком-то этапе они, если бы успехи продолжились, они эту высадку, насколько я понимаю, планировали, но даже... этой даже у них не было той возможности, я имею в виду, с успехом ее реализовать, не было при всех тех очень тяжелых для Украины обстоятельствах, и это показатель. Так, я пам'ятаю, що єдиний випадок морського десантування, це, здається, було біля Маріуполя, західніше Маріуполя, коли російські десантні кораблі ще навіть і заблукали, наскільки я пам'ятаю цю історію, то вони поплутали точку висадки і висадилися на десятки кілометрів далі від Маріуполя, і чим провалили свій план, тобто не було настільки яскравого ефекту, хоча, зрештою, то, звісно ж, цілий по захопленню Маріуполя вони досягнули. Пане Давиде, пане Давиде, я хотів би тепер перейти на трошки інший горизонт. Протистояння Японії і Китаю, воно ще не очевидне і не настільки яскраве. Але, напевне, ви мене підтримаєте в цій думці, що треба помічати дрібні деталі. З дрібних деталей складається загальна картина. Абсолютно. Із них складається вся картина. Все так, правильно. Японія нам, по суті, союзник. Японія і Китай. Китай, очевидно, підтримує країну-агресора. На якій стадії ось це їхнє протистояння і чого, на вашу думку, можна чекати найближчим часом у Індо-Тихоокеанському регіоні та біля берегів Японії? Я бы сказал так, что очень-очень довольно много непредсказуемого сегодня по этому поводу, и вот почему. Если ранее, последние десятилетия, в Китае был такой значимый элемент коллективного руководства, и политика Китая не то чтобы просчитывалась, но более-менее была очевидна общая стратегия Китая, причем это касалось и экономического, и военного развития, и внешнеполитических подходов. Последние годы, когда власть председателя Си стала в заметной степени единоличной, то есть авторитаризм гораздо больше усилился, предсказуемость стала меньше. То есть, с одной стороны, логика вроде бы говорит, что Китай должен придерживаться. Ну, кому он должен? Придерживаться той самой стратегии, которая придерживался и раньше. Это планомерное экономическое развитие, технологическое, это... сохранение связи с Западом, который является главным рынком Китая и главным источником технологий, наращивание параллельно мощи вооруженных сил, чтобы там через X лет выйти на качественно новый уровень во всем, что касается влияния и возможностей, как военных, так и экономических. Но когда власть становится более авторитарной, иди знай, что может прийти в голову одному человеку, и это что-то, что приходит в голову, может оказаться не совсем тем, что, чего страна придерживалась раньше. В принципе, с одной стороны, Японии и Китаю делить гораздо меньше, чем, скажем, понятно, чем Китаю и Тайваню. Тем не менее, они по-прежнему остаются потенциальными противниками. В Японии испытывают все большую и большую тревогу в отношении Китая. Японцы наращивают свои вооруженные силы, мощь вооруженных сил. И вот этот процесс, это очень важно. Я думаю, этот процесс продолжится, причем с большей силой. Придерживаться вот этих самоограничений, которых японцы придерживались долгие-долгие десятилетия после Второй мировой войны, сегодня становится все менее и менее целесообразно. Все эти имеющиеся угрозы, кстати говоря, и угроза от России тоже определенная угроза исходит. Северная Корея тут же, и, конечно же, Китай. Поэтому японцы будут наращивать свою военную мощь, японцы будут более активными игроками на внешнеполитической арене. Возможно, японцы отойдут от своих самоограничений во всем, что касается и торговли, и поставок оружия. Однако прогнозировать какие-то либо события, очень многое, я же говорю, упирается в
Китай, насколько китайцы будут вести себя агрессивно, насколько они будут придерживаться более осторожной стратегии, если будут придерживаться. Но японцы отходят от этих ограничений, которые на себя накладывали очень и очень долгие годы. Этот процесс ускорится. И, конечно же, все очень, очень важно, роль Соединенных Штатов во всем, что будет происходить. И тут понятно контекст. Выборы будущего президента Соединенных Штатов. Естественно, кстати, возрастает и роль Южной Кореи, которая наращивает свой военный потенциал, которая становится все более существенным игроком на международном рынке вооружений. Взаимоотношения между Южной Кореей, Японией и Тайванем, которые, кстати, не очень простые на самом деле, а с другой стороны КНДР и Китай. В общем, все там очень и очень интересно, и очень многое упирается в не особенно предсказуемую власть в Пекине. А почему она не особо предсказуема? Потому что она стала гораздо более единоличной, чем раньше. Давиде, а на вашу думку, чи могли б ви назвати певні маркери, які б, на ваш погляд, були б тривожними, що які б означали, що утворилася якась небезпечна суміш, вибухонебезпечна суміш? І чи можливе розв'язання отого напруження через гонку озброєнь? І чи є шанс, що там взагалі нічого не спалахне, на вашу думку? Во-первых, шанс всегда есть, что что-то вспыхнет. И есть, и всегда, даже когда нарастает напряжение, нарастает своего рода риски, так называемые мискалькуляции, когда даже стороны чего-то не хотят, но шаг за шагом, слово за слово, и может произойти вооруженный инцидент, что само по себе для последних десятилетий было бы таким серьезным эскалационным шагом. Значит, гонка вооружений уже идет, безусловно, и она будет усиливаться. Китайцы, естественно, наращивают и качественно, и количественно свои вооруженные силы. Северокорейцев — это вообще естественное состояние. Южная Корея не отстает. Япония тоже понимает, что здесь надо держать ухо востро. Так что гонка вооружений — это как раз признак той напряженности, которая есть и которая будет. Тайваньцы, естественно, тоже прекрасно понимают, что им может грозить, и работают, кстати, я так исхожу из того, что долгие годы они немного запустили свою обороноспособность, но, впрочем, в последние годы и прямо сейчас они этим занимаются всерьез. Очень многое упирается в США, еще раз, насколько американцы будут демонстрировать решительность противостоять планам Китая, в том числе готовность вступиться за Тайвань, если будет такая необходимость. Ну а по своего рода маркером и показателем взрывоопасности будет отношение и подход Пекина к тайваньскому вопросу. То есть, если Пекин будет форсировать именно эскалационные шаги, в том числе такого военного плана, мы об этом увидим. Мы это увидим. Мы увидим также, если есть какая-то подготовка к масштабной военной операции, это не может остаться незаметным. Это будет предусматривать множество поразительных по масштабам логистических шагов. Если мы заметим, разведывательное сообщество заинтересованных стран заметят эти шаги и заметят, что подготовка реальный характер носит, это будет очень серьезный признак. В общем, насколько китайцы, кроме вот таких вот декларативных шагов, разного рода нарушений воздушного пространства, будут готовы заходить дальше и дальше, это будет своего рода показателем. Ну и, конечно же, японцы и южнокорейцы гораздо раньше, тут понятно, по причине северного соседа, японцы сейчас будут продолжать шевелиться и будут играть более активную роль во внешней политике, потому что их оппоненты, а это и Россия, это и Китай, и это Северная Корея, не оставляют им иного выхода. Давиде, насправді в мене залишилося до вас ще багато питань, але у нас буквально півтори хвилинки лишається на розмову. Хотів у вас уточнити, чи не вважаєте ви, що Штати, Сполучені Штати, наш добрий союзник, зараз перебуває у уразливому стані під час виборів, під час оцього, певної політичної непевненості, якщо можна так сказати. І скільки часу займає ота підготовка, про яку ви сказали, що ми могли б зрозуміти, що Штати вступляться, наприклад, за той Тайвань, чи не вступляться? Чи поміняють свою позицію, чи не поміняють? А от скільки оця небезпечна дельта по часу, скільки вона триває?
Я не думаю, что возможность нападения на Тайвань полноценного, ни каких-то там инцидентов, а попытки захватить Тайвань стоит на повестке дня в ближайшие недели и месяцы. Это было бы в любом случае диким, совершенно диким переходом Китая от старой стратегии к новой, и которая нового, так захват Тайваня, скажем так, вот прямо здесь и сейчас, попытка захватить Тайвань, которой, я считаю, Китай не готов чисто физически на данный момент, ко всему прочему, тем более он не готов при участии, если Соединенные Штаты помогут Тайваню. Он нанесет удар по экономике, по экономическому, технологическому развитию и стратегическому подходу Китая, которому он придерживался десятилетия. Поэтому перспектива нападения на Тайвань, на мой взгляд, более отдаленная. И американцы, конечно же, должны следить за происходящим. Я бы не сказал, что сейчас предвыборный момент, есть вот эта дельта, Китай еще к этому не пришел. Об этом рано пока говорить, но Китай, видимо, это стремится и стремится повышать свою готовность к захвату Тайваня. Это очень важно. Подготовка к гигантской десантной операции и начало гигантской войны. Вспомним, как все заметили подготовку к нападению на Украину в 2022 году. Для того, чтобы напасть на Тайвань с далеко идущими целями, так как это операция десантная, подготовка должна носить гораздо более обширный характер. Я думаю, что это сейчас не стоит на повестке дня, но это стоит на повестке дня в принципе в ближайшие годы, тем более в свете авторитарности и единоличности режима господина Си, вернее товарища Си. Дякую вам, пане Давиде, за вашу прекрасну аналітику і за певне заспокоєння. Тобто, я так розумію, що до завершення виборів в Сполучених Штатах ми, напевне, сподіваюсь, не побачимо нових конфліктів військових масштабних. Хочеться вірити. Спасибі, що знайшли час для розмови, і невдовзі побачимось. До вашої, до нашої перемоги. Спасибо, взаимно. К сожалению, я не уверен, что мы не увидим новых конфликтов. Возможно, увидим те или иные расширения. Но что делать? Такова человеческая порода и таковы современные реалии. Всего наилучшего. Дякую вам. Дякую. Я ж нагадаю, що на зв'язку зі студією був наш військовий оглядач з Ізраїлю Давид Шарп. Добігає кінця ця інформаційна година, але не перемикайтесь, побачимось за лічені хвилини.